Арлық жылағыз. Үй сырының алдында, bu алайда біз сығаршыбыз елгі кейбір алыптырның мұқтырның, базы кепшоқтырның үсктерін. Добрый вечер, дорогие наши зрители, почитатели истинно фольклорного музыкального искусства. Сегодня музыканты фольклорной группы «Ульгер» представят вашему вниманию новую программу «Тулага», в которую вошли отрывки из героического эпоса хакасского народа «Алыптых нымақ». Алыптых нымақ алайнақпық олқыстың шының интөзік чаяшысыны. Қарапұрынығының үстің үбекілеріміз қайжыл нымақшыларыны оға төзік оғда ұлғылы жыныр. Алынды орынды болғынна алының қозының қайжылары болжың. Оларының болғынылы кепшоқтарыны, база алыптық нымақтарыны Оз оңды елесшін. Кем шасығы нымақ көктерігілері шоқ. Қайзы топшыл помысының ұрлық көгіліп, азапай шоқның. Бірезі үз құлық күңірі қомысының өр нымақ. Идек оларының арасында үқ тартып қайлып, ұзын көк салып шын қайжылар болжыңлар. Өнінді бұға төзік балылжын шатқанын қай тартып шын нымақшылар. Героический эпос – это вершина устного музыкального поэтического творчества. С давних времен исполнители героического эпоса очень ценились в народе. В 50-е, 60-е годы прошлого века еще можно было встретить одного, а реже двух хайджи-нымақши в каждой хакасской деревне. У каждого хайджи был свой стиль исполнения, свой музыкальный инструмент, который помогал ему в искусстве сказания. Встречались исполнители алыптых нымақ на четхане, хомысе, ыхе, а некоторые без инструментов, речитативом или использованием горлового пения хай. Алыптық нымақтарды көбізін қысқы тосында ісшанлар. Бүгінгі ирді үлгер пайын үнізі ол киберге айланыр, аны көздеге сығарарға күстенір. Героический эпос в основном исполнялся в зимнее время, с вечера до утра. Были великие сказители, которые исполняли сказания от 3 до 7 ночей. История хакасского музыкального эпоса сохранила много талантливых имен хайджи-нымақчи. Саролах Кёрбе, Харемахпей Балыхчин, Хайджил Кёрбе Петр Васильевич Побежеков, Апанис Семенович Бурнаков, Семен Прокопьевич Кадышев, Камутай Бастаев и многие другие великие имена. Фольклорная группа ансамбля «Ульгер» прилагает много сил, чтобы возродить старинную традицию исполнения эпоса. Так же, как и в старину, они будут сегодня представлять народное искусство сольно на этой сцене. Алыптық нымақ исполняется разными стилями. Например, аттық нымақ верхом на коне, на топшил-хомысе, двухструнном кожаном безлатовом лютневом инструменте с голосом и речитативом. На кюнур-хомысе, трехструнном безладовом инструменте с использованием горлового пения хай или без него, с пением, которое называется ыр-нымақ. На ыхе смычковом двухструнном инструменте с использованием горлового пения хай и речитатива, а также длинных протяжных песен. Особо ценились хайджи, исполнявшие на четхане, деревянном ситаровом инструменте с 6, 7 или 9 струнами, с использованием горлового пения хай и речитатива. Но, конечно же, самым древним стилем исполнения считается шазах-нымақ, пешее исполнение, без струнно-смычковых инструментов, речитативом, а иногда с использованием горлового пения хай. Особенно часто этот стиль встречался среди охотников.
художников. Сейчас мы представим вам этот стиль исполнения Чазар Нымах. Аллах Тыкнымах очень тонкое искусство, которое требует полной тишины и внимания. Просим вас выключить звуковые сигналы телефонов и не шуметь во время исполнения. Андыр пуалайғып схырышабыз мерген иргитті. Ол Шыро Аймандығы Қызыл алды шықтан Борис Варламович Коковтың хан кежегейтен алып Нымақтың үзігін ызар. Борис Варламович ол Нымақтай көлісін қайлы чатханымызшан. Шепереді Шазық Нымақте шекіржан. На сцену приглашается Мерген Иргит. Он представит отрывок из сказания «Хан Кижегей». Записано от Бориса Варламовича Кокова, жителя села Хызыл-Аал, Малый Кобежиков Ширинского района. Он исполнял сказания на Чадхане с горловым пением хай, а иногда без инструмента. Истер кызы бар болса, итте-тапте одырып, иснен тыңлап көріп алыңар. Желаем вам приятного просмотра.